Tos luag hais tias tej laus piv txoj lus hais tias niam hluas nkauj txiv hluas nraug thiaj tshav ntuj nrig qab vag tsib taug, niam txais tog txiv txais nta tshav ntuj puag nram qab hav. Muaj tseeb, yus yog niam hluas nkauj txiv hluas nraug me Hmoob, tsis muaj ib qho yus tus me txiv hluas nraug yus yuav ntxub, yus yuav xu siab, yus yuav hnov nws tus ntxhiab tsw phem, es yus yuav muaj qhov hais tias yus yuav mus nco lwm leej lwm tus, yus pom lwm leej lwm tus yuav zoo dua yus tus me txiv hluas nraug, tsis muaj ib sim neej. Yus hlub nws hlub tiag tiag puag hauv yus lub siab tshee nas tuaj, hlub puag hauv yus tus hlwb pob txha tuaj. Koj ntsia saum ntuj los muaj nws, ntsia hauv pem teb los muaj nws, ntsia phab twg los yus tus me txiv hluas nraug, tus me ntxhiab tsw qab, tus me ntxhiab tsw zoo, lub me cev ntaj ntsug hluas nraug, hluas hluas me cev yiag qaim, mam los laus ntawm yus xub ntiag, mam los zais plab ntawm yus xub ntiag, mam los txoom nqaij ntawm yus xub ntiag. Ces yus qhov twg laus ces yog qhov yus hlub tshaj hais tias, ua cas hnub no kuv tus me txiv hluas nraug zoo nraug, me cev yiag qaim tiag, luag kab lias tom txij nkawm tiag, yuav los laus rau kuv ob txhais tes lawm tiag. Kuv tus me txiv no yog ib tug neeg siab zoo tshaj plaws. Koj lo lus tsis hais los tus ntsuj plig thiab koj lub siab lub ntsws mas hlub nws tas zog, qhuas nws tas zog. Vim li cas peb noj qhov zoo peb tseg rau nws? Vim yog peb hlub nws hauv tus hlwb txha tuaj, peb hlub nws hauv lub zaim muag lub ntsiab muag tuaj, hais tias yog peb tus txiv, niam hluas nkauj txiv hluas nraug tiag.